Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni sema tu mai na vakadromusiga nikua, qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Ia, o Mika Qalomula. E, sa turaga tani qo, e? Oi, vo De. O De baci yali tale o De. E cava? Dua na. Se qai tekivu na noa, me tou sa tekivu live taka na program qo. Sa macawa sa oti sa tou tribute tiko mai vei rau na wekadatou rau sa liu yani. Qori. Qo sa tou tekivu live, sa yali tale o koya. Sega, baleta na kakana au a solia vei koya na noa. O, ia cava? E koca vasivi o koya na toa ka ni na noa. Io. Qai laki laurai i valenibula na yakavi. E cava? Sa tukuni vei koya ni tauvi koya na mate ni suka. Sega, mate ni toa. Dua na mate vou, qori sega ni mate ni suka, na mate ni toa. O koya na, mai na gauna e liu dau tauvi koya tiko na, koya na keda mate na turaga. Io. Ia. A cava qo? Na vura. E rua sara ga. Io. Qo sa sega. Sa tauvi koya na mate ni toa, na vura ni toa sa tiko vua. Sa sega ni vura na vura ni mate ni tagane. Qori. O koya sa vura sara tu ga na delana i cake vaqo, na ruku ni kete botona. E rua na vura sa tu i kea. Au kila. E madua lako koya na lako mai na mataqali, baleta dau takini. Au kila e cakacaka beka na gunu yaqona mai Newtown. Rairai. Io. Vakabula tiko yani vei James, nuitaki ni na ruru totolo na vuci ena dela ni vuremu qori. Me mai tomani tale na qaravi tavi. Sa kuso na malutu cakacaka, James, e? Lako mai keri. Da tukuna o tua. Io, io. Sa kuso na, e? Sa kuso na valutu cakacaka. Right. Tovolea mo dau toro vavinaka. Right. Dau koci vavinaka, me dau rairai vinaka tiko. Dina sara. Ena veigauna taucoko. Right. Ra vakabula tiko yani na taukei ni vale mai Lolobu na Any Style Bar. Baleta ni sa vale qai koya tale ga na, koya sa jini tiko ga na ka tukuna o Mike. Ni a sotava o Mike dua na ka na bogi ni siga lai gunu yaqona ni kini kea. Io. Ko na vu ni ko, rairai jini tiko Mike. Baleta koya sa voleka ni gunu yaqona ga veibogi. Io, qo baci gunu yaqona na bogi, qo baci sili lako tu me cakacaka, na vakabula tiko yani vei tamai Avu. Io, koya dua na vale vinaka me da dau lakova. Io, turaga Tomika, na veika ma cavuta o James vei tua, e? Io, io. Ni matanataki na rere. Io, right, right, right. Ia qo, sa matanataki tiko na rere mai vei James. A, vakadua, a, matanataki. Na siga ni taun. Io. Matai ni siga, sa biuti keda tu ga vakasakasaka. Sa yali. Io. Na karua ni bogi, sa biuti keda tu ga vakasakasaka, sa yali. Siga ni veibulu. Siga ni veibulu. Sa qai koya ca sara. E cava? E biuti kedatou kece sara tu ga na vuvale. Io. Qai sa gole tani. Se siga levu tu ya? Se siga levu. Sa gole tani. Sa vaqarai, sa vaqarai. Sa ratou gole mai na vuvale, sa lai vaqarai, sa yali. Sa nanumi sara ni sa tekivu nodratou. Io. Qai laurai vakamalua? Qai laurai vakamalua. Dua tale na vanua cala lai kune tu mai kina o. Right. Au na kaya sa dau tukuna tiko, au kila ni na mai leqa o Mike, na vica na macawa sa oti. E solia vua na taledi ya. Solia vua na taledi ya, na rere. Na rere, vata kei na taledi ni gunu pauta. E dina. Koya lai gunu pauta tiko vei iratou na matai ni bogi ya, na gauna ni nodatou reguregu. A lai gunu pauta tiko vei so na lala gang mai Newtown. Oi, o nanuma ga ni tu ga yali, lako. Sega, sega. Koya vaqari koya, a tu ya koya tiko sobu dua na vanua ya. Koya na otioti ni bogi ya, koya na bogi ni noda tiko mai kea vua na gauna ni veibulu vei Ouch Mama, tamai Debora. O koya qai lai pauta tiko vei iratou na gang ni TikTok. Nomudou gang. O dou bula, e? Au sa vaqo, Dems. Io. Sa dua na vanua vakadobula sa yacova iko tavalequ. Right. Ko Riko, kevu sobu tale mada mai, kevu sobu tale mada mai. Matai, matai ga ni ka, o koya sa via kila tiko o koya na TikTok. O koya tamata vinaka ni act-taki vua na TikTok. Ia, ni lajilaji. Io. Lailai. E tolo maresa, e roro na nona moici, vukici. Na cava qo, na lailai. Io. O koya sa laga mai sa mai talanoataka tiko vei au na TikTok. Vinakata tiko me dua na TikTok. Au qai vaqo, au na ka qo lusi na caka, au sa tu mada ga vaqo. Au rau tu mada ga qo na monalivaliva ni noda vale cakacaka. Tukuna tiko, ki dua na ka na ka vinaka tiko i kea. Io. Au sega ni kila na ka vinaka cava e raica koya i kea. Baleta beka ni sa laki sotavi ira sara ga. Io, right, right, right. Ena sega ni, sega ni vakasuqele. Na vakabula tiko yani vei kemudou na TikTokers, vinaka vakalevu sara. Vakavinavinakataki tale tu yani na nomudou noda mai sota tu. Ena sega ni veitalai vei Ouch Mama. Io, kevaka me qai dua na account nei tavalemu. Uu, au sa vaqo. Io. Sa sega ni moce. Sega ni moce. Sa na sega ni moce na bogi. Ena kino na loko ni matana. Ena kino na loko ni matana. Right. Sa na qai ka levu ga na vuce. Io, na, wou. Na vuce sa na sega ni, sa na qai tiara. Tiara. Ko na tiara, ko na sega ni, na tiara. Kevaka me qai live-taki. Io. Sa na qai levu ga kece. Ora ni vinaka, io, ka vinaka. Ra vakabula mada vei Salimoni Tisausau. Right. Salimoni Tisausau, na cauravou qo vakatikotiko sara mai na vanua levu Australia. Bula vinaka, bula vinaka. Sa loma tiko ena loma ni koro vakaturaga. Right. Mai na Toa Ika. Aha. Mai Naitasiri. Io. Right. O ratou na vuvale mai Varanise qo. Dou bula vinaka, dou bula vinaka. Sa message tiko mai na no, a Sele Tivuaka. Bula, bula vinaka, mataqali. Kerekere, dou qai bonomi keitou mada ga mai na Nadroga Macegu. Right. Qo ratou ni lawalawa ratou a sema tiko mai qo ka i na vanua levu o Varanise. Donu vinaka. Qo na gauna qo turaga Tamika. Io. Era sa qai yadra tiko na moce, vavarau sara tiko na tereni. Sa dina. Daru vakabula tiko vei Tex Ratuva. Bula vinaka. Tex Railevu. Right. O Daniel Sadrugu. Io. Jimmy Lai Rokoduru. Dou bula, dou bula. O Dan Fereti. Right. Kei Max Lestro. Right. Ratou sema tiko mai e Varanise. Io. Vakatale kina vuvale nei Asaeli Tuivuaka. Mai, mai, mai. Vakatale kina na vuvale nei Tuta Waniqolo. Dou bula, dou bula. Bula vinaka tale ga na vuvale nei Peceliato. Right. Kei Israeli Magala na vuvale. Right. Ka vakatale kina daru na vakabula tiko vei Levani Botia. E, bula vinaka, bula vinaka, mata. Kalougata tiko na vuli veisemati. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Ia vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na ikarua ni wasewase ni noda Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai. Da na vakavinavinaka tu ga vei Punjas. Donu vinaka. Celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni vinaka. Alright. Ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Ia, mai. Demesi. Demesi na ka lekaleka, lunch, lunch. E cava? Ni turaga Tamika. Vuqa sara na wekada ra sema tu mai qo ena loma ni minibus. Donu vinaka. Loma ni basi. Right. Vakilai tu na wasewase ni gaunisala. Donu vinaka. Maroroi tu na lawa ni gaunisala vei kemuni na draiva tu vakalori, draiva ni taxi, minibus, na motoka vakaitaukei. Qori. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci ena yakavi vinaka nikua. Sa rogoca sa tukuni tiko na minisita ni veilakoyaki, Ro Filipe Tuisawau, me sa na sagai na gaunisala me legalize taki o ira na draiva ni pari. Vakadua. Me ra sagai, me ra sa na, baleta eda vaqari lavo taucoko tu. Ena sagai dua na kena ilakolako. Me ra sa na curuma beka dua na soqosoqo, soqosoqo, ena so na taxi base, me ra veivakaleci kina. Sa vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka, kalougata tiko na vuku ni veitokoni. Na vakabula tiko ni vei Ben Valentine. O Miau qo, na dau volitaki keke. Woo! JC304. Vakacava na keke na mataka lailai? Oka. A? Totoa. E? O ina. O, oka ga, okay. E, okay. Baleta qori ni vavavi tu na marama mataqali mai e koro. Sega ni foundation taki me fundamental. Fundamental. Ni ka taucoko ya na kena vakasama. Io. O kai. Io. O marama matau, o koya na qai mai vakabutara ga. O kai draiva ga. O kai na kena mix taki, na kena draiva taki, na kena vakaleci. Io. Tiko kece vei kai. Vinaka vakalevu sara vei kemudrau na veiwatini, totoka vou Ben Valentine na keke. Na deliver taki wavoki tu ena koro turaga e Suva. Nona cakacaka na cauravou qo na veimataka. Io. Na deliver wavoki tu na veiministry ni cakacaka vakamatanitu. Bau wili tale tu ga kina na kabani qo na Communications Fiji Limited. Ena kena dau kauta mai kina, me mai volitaki tu kina na pae, na keke, na vuji. Na keke mada ga e rua na kena mataqali. Sa tiko koya na banana, qori, qai tiko koya na chocolate. JC304, kevaka o raica na motoka ya, hybrid blue, a vakabula tiko yani vei turaga tau Ben Valentine. Ia o koya, na vanua kece e vakauti au kina me keirau lai gunu yaqona, e dau siki na lolo tiko mai me keirau sa toso. Macawa sa oti keirau gunu yaqona tu mai Makoi, vei nona tavale, vei Edi Volavola. Na vakabula tiko yani vei turaga tau. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai, bogi ni Vakaraubuka ya. Io, oti ya sa mani tukuna kina o koya. Wale ga siki na loma me sa keirau gole. Ya sa qai oti tiko na 10. Au kila e dua na leqa tiko vei nomu kai. Au kila baleta ni o kai. Qori baleta na cakacaka. Na cakacaka tale sigi tarava. Io. Na veivakaleci tale vei ira na lewe ni vanua. Sega. Dua na ka bibi na veivakaleci. Na vale sa, vale ni vinaka tale na vale ni veivakaleci ena yakavi nikua. Loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei ena yakavi edai. Io, vei kemuni kece na veiwekani, o kai noqu ko e tukuna tiko o Mikaela Kalobula qo dua na siga. Rau gole cake ni Tasiri. Io, io. Rau gole cake ni Tasiri. Rau message sara tiko mai, kaya o kai, kai. 6 na kaloko au sa na pikitaki iko vanua ni cakacaka. Io. Daru gole lai gunu yaqona vei Mikaela Qalobula. Io. Au sa vakasamataka tiko, au na vaio, e? Au na vaio tu ga yani, au nanuma tiko ni na lasu. Au qai kidacala sa qiri mai o reception. I Samutu na tani. Io. Iko vadramusiga tiko? Au vadramusiga tiko. E dua na cauravou sa tu qo, o koya me kauti iko. Ha? Cauravou ni vei? Me kauti au i vei? Me kauti au i vei? Sega, nona lori motoka blue. O, o kai. Au sa gole mai tuba, sa mai vakaraitaka vei kai, kai, dua tu noqu osooso na yakavi nikua. Vosoti au sara, au ma via qiri yani vei iko meu cancel-taka na nodaru veitalanoa. Io qo sa bera. Sa gole mai, vosoti au sara. Qai dua na ka qai taroga vei o kai. Kai. O e tamata gunugunu levu dina. Taroga tiko o koya na toka ni Bani Kuka. Io, Bani Kuka, tani kemuni tiko. O koya tamata gunugunu levu dina. Au sa vaqo, kai. Qori, e dau gusu levu tu ga. Na ka ga mo cakava, toso. Ka ga mo cakava, toso. Na ka ga mo cakava, na qai yaco ga ni drau sa bilo levu sara ga. Au sa solisoli vei a poison. Solisoli vei a poison. Poison e vanua levu, solisoli vei a. Solisoli vei a. Solisoli vei a. Me na sotava. Qori levu tu a gusuna. Au qai kidacala sa qiri mo kai kere sa i tarava. Kai. I lana bogi, a voji sara ga poison. Koto na 30 na dola. Io. Au sa qai keitou vakarau mai, keitou sa tevu tu ga na Amerika na loma ni vale. Mo sa dabe sara tu ga, mo dabe tani cake, mo sa vakarau tagi mai na kequ dalo. Io. Qai sa kele mai o nomu kai. Au tukuna vei tinai first. Bili ga, marai na ka, duka na kemudou. Keirau sa lade mai na varada. Ni o koya sa tukuna tiko me lako yani, sa bera, au sa tevuka tu na iba ka kece. Lade mai na varada, yani yaqona sa set taki tu, ko ga me sa losi sara. Qori. Losi sara ga, tara na nona yaqona keirau. Au vaqo, na yaqona, noqu ba qo na ba ni kuka. Io. Na matai ni bilo ko na sotava na yacana na dola ni darava. Ena vosa vana koro, na dola ni katuba. Me dolava na katuba ni nomu tilotilo. Sa dina. Dua vua na dola ni darava. Keirau yadua. O lakolako tu, ni sa na oti na dola ni darava, o qai tukuna vua. Vanua levu vabua, ni tou nana mai Bua. E dau caka na tabani. Io, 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 mo tabani. Me tabani, e? Me na dua tale na dola ni darava. Io. Bu! A oti na rua ya, keirau sa qai gunu tu ga vua na dua na bilo size toka ga. Ia, na bilo size ya, sega tale ni dua na vakalailai. Vakalailai, oti na matai ni tano, karua ni lasulasu, koya na nomu vaqo, au breakfast mataka, au. Io. Na, baleta na vodo tiko na transport, na pick up na 4 na kaloko. Tukuna sara o koya, io, sara tiko na qori. Au sa kacivi vei noqu brother. Io. Vei Nita, Nita. Qo, sa lesu sara mada na $20. Io. Lai volia tale me va na taga. Va na taga. Me kena cava ya, me dau. Sega, me da dau, au dau cata ni dua e dau mai gone gone ke. Qai lesu tale, qai vo, kila vo ci koya. Io, me qai sega ni oti, me qai sega ni cegu lomana. Sega ni cegu lomana. Au dau vinakata mo suka ga ke, ira na mai gone ke, me ra lai vale, me ra lai moce. Kua tale ni ra lai curu vale, se lako tale dua na vanua. Poi sa sivi sara ga, qai voli tale mai na va na taga ya. Keirau lose wale ga e rua. Io. Sa keirau ka me sa vale ni mena, tukuna ko mai tau. Au sa kerekere mo sa gole. E voleka. Sa sega ni rauta. Sa gole koya, au sa qai gunu vododo tu na iotioti ni meirau tano, na ikalima ni tano, na bogi ni siga ya. Vata kei Ben Valentine. Kai. Io. O qo sega ni tamata, o qo na manu. O qai tukuna vua. Io. Na kuka pa qo. Io. Sa lai, sa kacivi koya na bula nei Mike. O koya e dau vinakata tu me qai game ke. Io. E sega ni dua vei ratou i vale cakacaka, era vodo ni gole. O Samuela qo era tukuna tu ga ni na gole mai. E sega ni rawa. Era rerevaka taucoko na kuka pa. Baleta na cava? Io. Qo na wai ni kuka. Na wai ni veidogo, wai gaga. Ei, turaga kei na marama. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Ia na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Ia nomuni itokani Mika Qalobula. Ei, Samu turaga tani qo. Keirau na vakabula tiko yani vei tamai Avu, vanua cava vakarorogo tiko mai kina, o Saitei keirau tiko mai kina qori. Se Vuci beka tiko na Vuremu. Kila e Bo tiko na gauna qo, io, qarauna vakavinaka. Kevaka o sega tale ni mai cakacaka mataka, vakadewataka rawa mai vakatotolo. Baleta me keitou na cakacakataki keitou tiko keimami na tagane. Me keimami na mai qaravi tiko na macawa qo. Au kila sa dava beka tou tavale qo e loma ni nona vale. Io. Sa via on. Me vaka ni drau veitavaleni, io, Samela. Ni vuce tiko na dela ni vurena qo, na ruku ni butona, e rua na vuce levu tiko kina. Au kila na viavia rawarawa beka ni nomudrau sa lai veiwekani. Mo lai masia. Segai. Io. Na ka qo tukuna vei koya qo. Io. Kila vaka ga mera dau cilivi ira na kolimi na koro. Io. Qo baci vakaisulu vakatoka sara tu ga koya. O iko mo cemi tale vaka na koli. Io. Io. Mai, kevaka na vakatorosese, ena masia na wadrega. Io. Kevaka na vakasuluvataga, ena masia na wa ni suluvataga. O koya na gauna qo sa vakasuluvatoka tu ga. Ena rairai ga ni tiko vinaka mo lai masia. Sega, au raica na nomuni qaqalo, vaka me kale. Lako sa. Ka lako sa tamai yavu, ka rogoca ni na bula vinaka mai. Me tou na mai veitokani tale ena siga ni mataka. Au kila na gauna qo, sa via, ni rau Puna vata kei Avu. Io. O rau dau via sarava na Dredre Ga Mo Cegu. Right, right, right. Na gauna qo sa rai kaya tiko vei rau na nodrau ta. Drau kua ni on-taka na Dredre Ga Mo Cegu. Na kequ spoil lako tiko mai qori. Sega, sega ni spoil. Sega ni spoil. Qo na neirau marautaki iko ga. Dina sara. Ni ko vakacagicagi tiko qori e vale. Right, right. Au kila ni o coba tiko qori dua na sulu vatoga. Right. Sa vakanuinui vinaka tiko yani. Io. Ena vuku ni mate cegu qori, na mate vuce qori. Sulu vatoga lala. Io, rogoca. Mai, mai, mai. Rogoca, rogoca, rogoca. Ratou na iliuliu ni Pirana qo. Right. Ratou sa vakabula tiko mai vei kedaru. Io. O ratou sema tiko mai ena, ratou sa lai vakoro tu mai na South kei England. Oi, dou bula, dou bula, dou bula. O Naita Joe, turaga ni Tailevu. Io. Na iliuliu ni Pirana o Roki, turaga ni Ovalau. Io. O Kenasi, turaga ni Kadavu. Dou bula, dou bula. Kei Manasa, turaga ni Gau. Right, right, right. Vakatale kina, o ratou na vuvale nei Mek Rabeta. O, bula vinaka, e sa. Vakatale mai Mek Rabeta. Io. Tukuna vei Voliti Vuravura. Io. Me waraki au tiko na gauna na tadoni kina i Viti. Sa kavica mata ni tamata qori me ra tukuna mo wawa. Io. Sa uca na wawa. Io, tou na vakabula tiko vei Mek Rabeta kei na nona vuvale. Right. O Mere Bai Rabeta. Right. Vakatale kina vei Bruno. Mai. Kei Suji ena yakavi nikua. Vakatale kina rau sa loma vakabibi tiko o Mere Bai Rabeta. Io. Vei rau nona itubutubu lomani. Bula vinaka, bula vinaka. Vei Qase Jonatani. O Bai, io. O Vivita Bai, E Kinoya Koro. All right. Mai na Lomalevu mai vei Mere Bai Rabeta. Io. Marama ni Naqarani Noco. Io. Sa mate vakadua i Beqa. E, bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tu mai. Vakabula tale vei Naisake Atonio, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ena yakavi vinaka nikua. Qo dua na talanoa ni dua na gone ni vuli mai Natovi Primary. Io. Gauna qo sa Saint Vincent Primary. Ko na kena sere ko keitou laga tiko na matasere na Becks and Waves. Qo se primary, se Natovi Primary School, e? Io. Dua na gone vasu mai Dawasamu. Keitou vuli vata na gone, na yacana o Dinesi. Dinesi. O Dinesi. Io. Na tamana, na yacana o Ganesi. Ganesi. Ia ko mai, kila mai koronivuli mai Natovi. Ko e tagava na veikorokoro lako sobu ya, Burelevu. Io. Lawaki, na vakabula tale yani Burelevu mai Lawaki. Na vakabula tale ga Qelikuro mai Drano. Kei na Veicorocoro, Delaikuku, na kena veitikotiko. Ha? Delaikuku, voleka i Kivesi ya. Na Veicorocoro. Veicorocoro. Sa dina. Veicorocoro, Kivesi ga vaqo na gaunisala i Kivesi. Io. Ko na veivalevale tiko yani, na me cake gravel ya. Qori. Na cani vanua ya o Veicorocoro. Sa dina. Io, na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na sema tu mai kina. Ena yakavi vinaka nikua. Vanua ni vinaka tu yani. Ena vuku ni veitokani, ena veikorokoro kece qo, levu vei ira era primary school mai Natovi. Natovi Primary School. Na gauna ya, na gauna keitou se vuli kina keitou, vaka ga tukuna se yacana Natovi Primary School. Gauna qo, sa Saint Vincent Primary School. Dua na gone vasu gona mai ra ya, tiko mai matai, na yacana o Dinesi. Dinesi. O nona ta, na yacana o Ganesi. Sa dina, io. Io. Na cai ganena, rau vuli vata tale tiko e Natovi. Io. Na gone ya na yacana o Babita. Babita? E, Babita. O, bula vinaka Babita. E, Babita na gane i Dinesi. Io. Io, dua sara na gauna caka tiko na veitarogi ni health science. Io. Sa qai mani tarogi sara mai vaqo. Name three household pets. Oi, three household pets. Io. Dua na gauna ni veitarogi. Name three household pets. Sa qai vola vaqo na nona pepa ni veitarogi. Sa vakasama tu o Dinesi. Io. Na cava so me na biuta vua na nona saunitaro. Io. Na nona three household pets. Sa qai vola ga o koya. Dinesh, Ganesh, Babita. Oi, o koya vola tale ga na ratou. Na cei na yacana, cei nona ta, kei cei nona sisi ka rau vuli vata tiko. Name three household pets. Io. Qai vola vaqo o Dinesh. Dinesh, io, Ganesh, and Babita. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Lai. Io, vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, io, kula ni vuqa sara vei keda na veiwekani da sema tiko mai qoka. Vinaka Babita. And Babita. Name three household pets. Io, io. Oh, Ganesh, io, Dinesh, and Babita. Io, turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Au na daru vakabula mada. Io, mai. Vei ira na veiwekani era dau sema tu mai na nodra veiteitei veikau. Right, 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 right. Era rogoca tu na rogo ni vakatagi na domodra na manumanu. Dina sara, dina sara. Rogoca tu na nodra veitosoyaki na qasikalolo. Donu vakavinaka. Ra raica tu na veimanumanu tale eso. Right. Ka tu mai na loma ni veikau. Farmhouse. Vakatale ga kina farmhouse. Ka vakabulabulataka tu na qele ena, right, kena teivaki tiko. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na sema tu mai. Au a via lima na yabaki noqu tu mai Taiwili. Qori. Au tu ena farmhouse vaqori. Teitei tu mai ke, lima na yabaki. 2006, vitu, walu, ciwa, tini, tinikadua. Sa dina. Tu mai ke, teitei tu mai ke. Dua na ka na vakaciloloma na, au na, qo keitou tiko vaqo i Lagiloa. Qo i Qila, i cake tale. Io. Me vo, ia sa level vata tu ga mai vaqo na drano levu mai na tagi mucia. Ulu Qalau. Na batabata tiko sa dua tani. Sa dina. Davo tu ga vaqo, qai, au dau davo tu na double bed. Na double bed ga vaqo, ka tu sara ga vaqo na kapa. Io. Na ka, ni tu, turu mai na tegu sa turu, turugi au sara tu ga me mataka lailai. Sa dina. Qai dau waqa tu na suki balavu. Mo qai vakarogoca tu na domo ni wai. Suki veva. Na suki veva, na mo qai rogoca tu na vosa mai na veika bula. Dua na ka vakaloloma ni dau rogoca na bulibuli ni Kalou. Io. Kei na duidui ni nodra gaunisala ni noda veitalanoa. Ia dua na ka o dau vakila. Io. Dua na ka o dau vakila. Kevaka o dau sega ni gunu yaqona. Io. O moce tiko na koro. Io. O na moce lutu ga. Moce lutu ga. Kevaka o tiko veikau. Sega. Qai rua kaloko, tolu kaloko, sa kida. Sa yadra sara tu ga na gomo vata na nomu nave. Na fresh, e? Fresh sara tu ga. Dua tani mo gunu yaqona. Me veikau tale ga, dau gunuva na yaqona me yaqona bulabula. Qori. Koya me yaca ga vaqo se tuki. Ia ni o gunuva ya, ke mani vakacava sara na levu ni yaqona ko gunuva, iko na mataka lailai o na yadra ga. O yadra ga. O rogoca na domo ni manumanu na mataka lailai. Mataka lailai, se da moce tu vaqo, ni keda dau mataka lailai, da yadra da dau lotu. Qori. Se bera ni da lotu, sa da rogoci ira na manumanu, sa lotu tu. Sa laga seri tu. E? Vakabula tale na vei farmhouse taucoko sara, vinaka vakalevu sara na cakacaka vakaukauwa, ena kena qaravi tiko na vuvale, kena yavutaki tiko ena cakacaka vakabibi ena teitei. Sa ratou qiri mai vei au ratou na ilawalawa mai Bua. Mo ratou mai Lekutu. Oi, oi. Na macawa sa oti, dua na noqu friend sa qiri vei au. Right, right. Oi, Sem. Dua a lasa levu. E cava? E cava? E cava, boy? Maqa. Qoi? Io. Au kerekere vei iko. Io. Mo qai lai yaloyakina mai na retio. A cava e leqa? Io. Brother. E maqa. Brother Sem. Cau maqa. E dua leqa levu iko loma ni koro qoi. Io, io. Maqa i divi a dua tamani butako levu ma caka kina macawa sa qo. Oi! Butako vakadomobula. Sa dina! E basu vakadua na katuba leka. Io. E basu na katuba leka, e cacaqereqere. E basu leka na katuba levu. Miau. Io. Sem. Na. Qo i bau vakadomobula dina. Ni sa basu a katuba leka. Io. A qai basu a katuba levu. Io. Drau qai vakacaqera au kina au coko i rati ni tuna. Sa dina. A tini samani. A tini bulumakau. Na sitoa. Na sitoa. Drau qai basulaki na suka. Oi. Qai basulaki na suka, basulaki e raisi, io, basulaki e valawa. Io. Ra qai qera vakaverevere tu ira. Qai qera vakaveialia ga miau. Pu. E cava qai leqa? E uni cava? Io, a ratou qai tobo. A ratou qai obo. A maqa vakadua ni drau se obo miau. A ratou se hubu ga qo. O se hubu ga qo. O se miau. Io. Rau se hubu ga. Io. A qai lai diva ilavo. Io. A uga varea ilavo. Io. U varea silini, a coins, io, a pepa, a noti. Io. Ga kala basubasu a raisi. Io. Ga kala basubasu a suka. Io, a valawa. Ga kala basubasu a valawa. Io, a pisikete. A pisikete qai vorovoro laki. Io. Miau. Io. Ni sa divi. Sa qai dua butako levu. Io. Ni sa divi kena qoi. Me mosi vakacava a ulu i tau ni sitoa. Io, io. A qai uru wawa ni ma ana levu nona, levu nona. Rarawa. Rarawa. Kila miau. Io. A bu ako qoi. Io. Drau qai bu ako cale vuru o vola ni di nau. Io. E? Tu ni boko miau. Io, io. Sa kakabasubasu ni taka ni raisi. Io, io. Kakabasubasu ni taka ni valawa. Io, io. Caqeraqera na tini tuna tini samani. Io, io. Qai lai check-taki vaqo na ilavo. Io. E tu vinaka tu na ilavo. Io. Sega ni ilavo. Sa qai vaqara na cava mada butakoci loma qo. Ni sa basu katuba leka, basu katuba levu. Io. Na cava mada butakoci loma qo. Io. Qai lai vaqara vaqo. Io. E butakoci tale tu na ivola ni dinau. Au sa vaqo. Qori e dua sara na tamata ni dinau ca tiko qori sa butakoci na ivola ni dinau qori me lai basu ka. Na samani era qeri tu ga ira. Era qeri tu ga ira. Na ilavo. Na ilavo era tu ga i ka. Io. Miau. Io. A tu ga ka levu ni sa ka basi me a katuba leka. Io. Qai ka basi vura katuba levu. Io. Qai caqeraqera ua. Samani. A samani. Io. A tini tuna. Io. A tini bulumakau. Io. Kila miau. A qai kala basibasi, a kara vorovoro le ua bisikete. Kala vorovoro bisikete. Ni lai divi kena qo i lavo. Io. Qa uga vakare. Io. Qa lai divi vaqo i vole dina, qa leva u. E vula tura kena marama tara mo kena. Ena yakavi nikua. Se leva tu ga, se leva tu ga qo. Se yali tu ga mai, se yali tu ga qo na vole dina, sa vaqo qo nei. Io. Kevaka o butako se vole dina, ko tolesu. Ka suka na yacamu, ka tolesu vole dina. Io. Kalougata na vuli veitokani ena yakavi vinaka nikua. Namaki keitou tale ena vakanuinui ni mai tiko tamai avo na siga ni mataka. Me mai veitomani tale ena Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka na Punjas. Celebrating 90 years. Au Mika Qalobula. Sa mutu rogo tani. Ni vakacegu vinaka. Ni moce. Ni sa moce.